Паян 300 ытла шкул ачи кадет класне вӗренсе пӗтернине ӗнентерекен хут илчӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ конкурсра мала тухнисене те палӑртрӗҫ кунта. Республикӑра 10-мӗш хут иртекен уяв Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче республикӑра 11-мӗшсем, 4, 9-мӗшсем вара 15 класс ачисем кадет класне вӗренсе пӗтереҫҫӗ. Вӗсене ветерансен общество организацийӗсемпе Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем саламларӗҫ. Малалла кӑмӑллакан ҫӗре вӗренме кӗме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Кадет юхӑмӗ пирӗн республикӑра 15 ҫула яхӑн аталанать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – тӑван ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме тата пулӑшма вӗрентни, ҫитӗнӳсем тума хавхалантарни. Кадет вӑл ҫын пек ҫын хӑшӗ дисциплинӑсене пӑхӑнса тӑрать, конкурссенче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса тӑрать, пӗрмай лайӑх пӗчӗккисене пулӑшать, ваттисене пулӑшсать, хисеплет, тӗрлӗ ӗҫсем тӑвать. Эпӗ хама чи лайӑх кадет тесе калама пултарап. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗр вӑхӑтра эпӗ хак командир, ман ҫинче пӗтӗм тивӗҫ тӑрать. Ман командӑна яланах ҫӗнтерӳ патне тата пӗрремӗш вырӑна тивӗҫ патне туртӑнмалла тивет. Кадет вӗрентӗвӗн усси пысӑк. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем патшалӑх тата ҫар службинче ӗҫлес тӗллевпе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухаҫҫӗ. Кунта пухӑннӑ шӑпӑрлансем те вӗсенчен юласшӑн мар. Республикӑра кадетсен вӗрентӗвне сарас тӗллевпе ҫӗнӗ классем тата шкулсем йӗркеленеҫҫӗ. Паян вӗсенче 4000 яхӑн ҫамрӑк вӗренет. Ҫулсерен кадетсем хастар хутшӑннипе «Гвардеец», «Зарница», «Орленок», ҫар парачӗ тата ытти мероприяти йӗркеленет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров.